İntikamımızı ne vakit alacağımızı da, kellelerinizi ne vakit koparacağımızı da iyi biliriz. İçimizde bir hain var. Şüphelendiğin biri mi var? Artık sen de benim esirimsin. Adaya saldırırlarsa seni öldüreceğimi söyledim ama Mesih Paşa tehdidimi ciddiye almayıp gemileriyle saldırıya gelmiş. Bu uğurda 1000 oru çözse umrumda değil. Mesih Paşa saldırıyı başlatmadan Oruç Ağam'ı oradan kurtaracağız. Çakalların ürkmesi aslanın kükremesine bakar. Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı Perşembe günü TRT 1'de.